Komið sæli kæru hluthafar. Ég býð ykkur velkominn hér á þennan uppgjörsfund Iceland Seafood fyrir fyrstu níu mánuði ársins 2024. Ég ætla að fara hérna yfir tölurnar yfir níu mánuðina en byrja hérna á því á starfsemi Iceland Seafood og umfangi hennar að vísu á árinu 2023. En starfsemin, við erum með starfsemi í Argentínu, við erum með starfsemi á Spáni og Írlandi, auk þess að vera hér á Íslandi, Þýskalandi og Frakklandi. Nú, við erum, starfsmenn okkar erum 780 í dag og öll byggir starfsemin á sjávarfangi. Nú, síðasta árið get ég sagt það að okkar megin fókus hefur verið að bæta rekstur þessa rekstrareininga sem tilheyra okkar grúpi í dag og að bæta hann og bæta hann fjármagnunar hans og fjárhagslegs heilbrigðisfélagsins. Og ég verð að segja það, ég nú búin að vera hérna í það bil ár og ég held ég geti alveg sagt að bjartsýnni á viðsnúning hef ég ekki verið á þessu ári sem ég búin að vera hérna. En auðvitað okkar mikilvægasti hópur eru okkar viðskiptavinir og hvernig sjá þeir okkur. Við erum að selja samtals fyrir 430 miljónir evra. Þar af erum við að selja 139 miljónir fyrir 139 miljónir evra í okkar eigin brandi eins og við segjum B2B eða business to business. Þannig stæðsti viðskiptamannahópurinn, það eru hótel og veitingastaðir. Þannig erum við að selja í vörumerkjum sem við eigum eins og Icelandic, Íslandía, Sístar og fleiri vörumerkjum. Við erum einnig að selja inn á supermarkaði og þar erum við að selja í vörumerkjum eins og Ahumados, Dominguez sem eru okkar fyrir laxafyrirtæki Madrid, Top Liter, Carrisons og fleiri. Það eru það byrð 7% af sölunni. Þannig að 39-40% af sölunni erum við að selja í okkar eigin vörumerkjum. Svo framleiðum við í svo kölluðu retail brands bröndum fyrir supermarkaðikeðjur og erum að selja þær inn fyrir það byrð 62 miljónir evra. Þannig að reksturinn í dag byggist á því að 231 miljón evra erum við af 430, erum við 53,9% erum við að selja í vöru sem í bröndum. Restin síðan að fara í einum ýmsu undir nöfnum eins ýmsa framleiðenda og í treyt og fleira. Þannig að svona sjá viðskiptavinnir okkur í dag og auðvitað væri það mjög ákjósanlegt fyrir fyrirtæki eins og Iceland Seafood ef það væri hægt að auka sýnileikan og söluna í okkar eigin brandi. Þar með verðum við sterkar út á markanum og erfiðar að skipta okkur út hjá viðskiptavinnum. Nú, en hvernig hefur umhverfið verið? Okkar stæðstu tegundir eru lax, meðal annars lax og þorskur. Við erum að sjá það núna að laxaverð, það kom töluverð niður núna á þriðja ársfjórðungi 2024. Og þá fór það niður fyrir það sem verðið var á ársfjórðungi 3, bæði 23 og 22. Og það að hjálpa okkur töluvert í rekstrinum en á móti glímdu við þessi háu verð eins og ég fór yfir í síðasta kynningu sem var þá á fyrstu tveim ársfjórðungunum.
Nú, það nú þannig að verð á sjávarafurum, það hefur hækkað meira en á öðru dýraprótenni og hefur það endurspeglast í eftirspurn eftir sjávarafurum á okkar helstu markaðsvæðum sem í Suður Evrópu. Nú, efnahags aðstæður á markaðsvæðunum hafa einnig mjög mikil áhrif á eftirspurnina og það sem hefur verið að gerast núna undanfarið þegar vextir hafa verið að lækka, það mjög jákvætt fyrir félag eins og Iceland Seafood. Nú, við höfum verið að glíma við háan fjármagnskostnað, mun hærri fjármagnskostnað og háan geymslukostnað á afurum og það hefur líka þýtt það að við höfum þurft að hafa meira eftirlit með okkur viðskiptavinum til þess að tapa ekki kröfum og byrðum og það hefur gengið bara vel. Síðan sjáum við þarna á myndinni til hægri, neðri myndinni, það sem ég með debilinn. Þar sjáum við það sem hefur verið að gerast í þorski. Það að segja verð á þorskafurum sem hérna gula línan 24, hausum þorski, hefur snar hækkað. Og þetta meðalans lítast af því að Ameríka setti bann á rússneskan fisk inn til Ameríku, auk þess sem þið sjáum á myndinni aðna vinstra meginn, sem framboð á þorski úr Atlantshafinu. Þetta framboð hefur verið að draga saman og að draga saman á næsta ári líklega svona 150.000 tonn eins og áætlað. Það auðvitað félags tækifæri í því en það líka mikil áhætta þegar magni fer svona niður að viðskiptavinirnir snúi sér annað og fara að kaupa aðrar vörur í staðinn. Nú, eins og ég nefndi áðan, þá hefur verðbólga og vextir, það hefur haft mikil áhrif á okkar rekstur, það kaupmáttur í okkar helstu viðskiptalöndum sem þetta hefur bein áhrif á. En við sjáum hérna á myndinni til vinstri, þar sem þessi food vísitala hefur í bara öllum löndum hefur verið að lækka verulega. Það auk þess að vextir hafa verið að koma niður, lækka, eins og sjá ég hérna á myndunum til hægri. Það ætti að öllu hérna að styrkja okkar eftirspurn og við ættum að sjá það ef að þessi þróun heldur áfram, þá ættum við að sjá það í aukinni sölu á næsta ári. Meira að segja Ísland er komið hérna niður í 8,5%, þetta glænýja tölvöld. Nú, þá það fjárhagshlutin hérna nýju mánina. Og þá byrja ég hérna á fyrirtækjunum okkar í Suður Evrópu og þar inni fyrirtækið Atsenar sem endar í Argentínu. En salan á Spáni í Iberica Group var 3% lærri í verðmætum á fyrstu 3 mánuði ársins, fyrstu 9 mánuði ársins, en aftur á móti var magnið það byrð 6% minna. Súminkun í magni þó mest í öðrum fisktegundum en íslenskum, en þó eins og ég sjá á þorsknum hérna fyrir neðan, þá hann verulega niður. Þannig að magnið niður en verðmætin upp. Aftur á móti var salan í Ámados Domingues, þannig hún var 6,7% hærri í evruntalið en 9 mánuðina 23. En aftur á móti og magnið var upp 3,7%. Þarna má segja að það laxinn búi við svolítið annað markaðslögmál en hvítfiskurinn okkar. Það að segja að þegar hvítfiskurinn hækkar þá yfirleitt minkar salan. En salan í laxi virðist vera mun stöðuri þrátt fyrir verðhækkanir. Nú, svo það, sjá ég hérna hægra meginn,
dálkinn þarna afkomutölurnar. Það að segja að þar í Berika sem okkar stærsta félag og stærsta félag innan grúpunar. Það með 1,6 miljónir í hagnað fyrir skatta og sem svipað svambarilegt við 23. Aðsennar í Argentínu með 1,8 miljón meðan það með tap upp á 0,5 miljón á sama tímabili 23. En þess ber þó að geta hlut af viðsnúningnum þarna felst í gengisliðum. Nú síðan Ahuma Dostum Inkes sem laxafyrirtæki okkar í Madrid. Það var með tap upp á 200.000 evrur meðan það með tap upp á 2,4 miljónir evra á sama tímabili í fyrra. Og þetta félag var keypt 2021 Ahuma Dostum Inkes og það komið í hagnað í október. Núna í október í fyrsta sinn síðan félagið var keypt. En þessi afkomubreyting á sér stað þó að eins og ég kom inn á þá höfum við verið að selja út gamla birgðir. Við höfum verið að losa út gamla birgðir þá sérstaklega við Íberika sem við vonumst til að klára losa út fyrir áramótin. Og þær byrðir ekki að skila okkur miklu. Nú eins og ég bendi ykkur án, hérna mynd með þorskmagnunu og afurðunum sem seldar í þessum félögum. Þar rækjan mjög stór og svo laxinn og þorskurinn. Nú síðan hérna brú yfir breytinguna sem á sér stað. En frá afkominni 23 yfir í afkomuna 24. Þannig að þar sjá magni minkar, það aðalega út af Íberika, en aftur á móti kemur á móti á kostnaðverði, það hagstæðara. Og þar sjá til dæmis að nettó fjármagnsliðirnir eru nánast á núlli og það skýrist fyrst og fremst af gengishagnaðinum í Argentínu. Nú síðan það starfsemin okkar eins og við köllum í Norður Evrópu en þetta fyrst og fremst starfsemi á Írlandi og mest viðskiptin eiga sitt stað á íslenska markaðnum. Þar hefur salan verið, hún aðeins upp og magni upp. EBITDA félagsins en nána sú sama. Hún var 1,924 mánuðina en 1,8 mánuðin áður. En aftur á móti hagnaðurinn, hann 400.000 evrum undir því sem hann var 23. Og það skýrist fyrst og fremst hérna hærri afskriftum og hærri fjármagnskostnaði. Hér erum við að selja aðeins meira magni eins og ég nefndi, við erum að selja þetta meira af laxi, við erum að selja meira af brauðum afurum og þorski en aftur á móti fyrir á móti niður sal á heik og þess áttar. Þannig erum við í starfsemi sem nánast eingöngu inn á supermarkaðina og eingöngu fest. Síðan er að starfsemin hérna á söluskrifstofunum, hérna á Íslandi, Þýskalandi og Frakklandi. Þar salan aðeins niður frá síðast ári en 4,6% og þar magni minna en það skýrist fyrst og fremst af því að ekki var loðnukvóta á árinu og þess vegna minna magn uppsjávarfisks. En á mót erum við að selja meira af þorski hérna sem er mun verðmætari afurir heldur en uppsjávarfiskurinn. Og það kemur svona móti og brúin hérna ruglast aðeins út af því að meðalverði raunverði price changes, meðalverði fer svo upp út af minna magni af þessum uppsjávartegundunum sem voru frekar í verði. Nú en afkomulega erum við með hérna
í hagnað fyrir skatta 2,3 milljónir evra á móti 1,8 milljónum í fyrra. Þannig að afkoman þarna upp hálfa milljón evra og að mínu dómi bara afkoman að þessum einingum mjög góð og fjárbindingin ekki mikil í þessum þetta mikið gegnum straumisala, back to back. Nú síðan það ef við tökum þetta allt saman, þá salan fyrstu níu mánuði 24 versus 23, þá munurinn nánast á pari. Hún 1% lærri í ár en var í fyrra. En þrátt fyrir þetta sem ég nefndi að við séum nú að selja út aðeins af gömlum birðum og hérna sem gefa okkur litla afkomu þá hefur EBITDA-n hækkað hérna 4,4 milljónir evra og hagnaður hérna fyrir skatta að fara úr mínus 1,9 milljónum í 2,5 þannig að hann að hækka líka 4,4 milljónir og það þrátt fyrir það að við séum að borga hærri fjármagnskostnað núna þessa 9 mánuði 24 versus 9 mánuðina 23 upp á 1,7 milljónir evra. Nú, svo aftur á móti kemur hérna net profit and loss, hérna kemur inn í þessir óreglulegi liði sem ég kem að á eftir. En ef ég tek breytingun á fjármagnskostnaðnum, sem er hluta fjármagnskostnaðnum tekið inn í óreglulega liði, þá þetta 3 milljónir hækkunin í fjármagnskostnaði milli tímabilana. Salan, hérna sjáum við sölun eftir mánuðum. Hún var hérna, kom hérna niður í september og var sögulega lág, en hún kom svo aftur tilbaka í október, þetta var svona sveifla milli mánaða, þannig að hún fór upp aftur í október og ætti að skila sig þar. Nú, síðan ætla ég fjalla hérna dálfs og þeir, þennan og þessa óreglulega liði að þetta sem í reikningunum okkar svo kallaða aflöð starfsemi og óreglulega liðir. Ég svo sem hef sagt áður að mitt markmið að það þessi dálkur verði ekki í reikningunum á næst ári, þannig að ég hef það markmið ennþá. En þannig inni núna í dag sem kemur þannig inn, þetta samtals 3 milljónir evra sem við erum að gjaldfæra þarna undir aflæri starfsemi og óreglulegu liðum. Og þar enn og aftur þetta blessaða mál, það fyrirtæki okkar í Bretlandi. Þegar það var selt í ágúst í fyrra, þá bar Iceland Seafood ákveðan ábyrgð á byrðum sem átti þetta til að selja. Nú, ég held að það nú komið fram bæði að hjá forverum mínum og komið fram áður að menn töldu sig vera búin að færa niður á móti þessum byrðum og töldu þær í lagi en við uppgjör á þessum byrðum kom í ljós að þarna vantaði 457.000 evrur sem raun og veru Iceland Seafood ber á og við gjaldfærum því þarna á þriðja ársfjórðungi 2023. Annað sem stóð fyrir dyrum þegar fasteignin var seld var það að það þurfti að fjárfesta ákveðni í húsunarna meðal annars vegna eldvarna og fleiri hluta og það lágu fyrir áætlanir það og tilboð sem síðan ekki stóðust og þegar það dæmi gert upp núna
þá kostnaðurinn við það einhverjar tæpa milljón evrur hærri en var áætlað og það kemur þá inn í það þarf að hækka virðis rýrnunina á fasteigninni vegna þess. Leiguverði stendur óbreytt en fasteignin hækkar þess aukna fjárfestingu og það gjaldfært á núna. Nú síðan en ekki síst þessi liður þarna vaxtakostnaður sem hefur nú verið inni hjá okkur í ár. En þetta er vaxtakostnaður út af því sem gerðist að Bretland var selt, var brotnaði kovenant í skuldabréfum útgáfu sem félagi hafi gefið út og það færist þarna undir mismunurinn þessir auka vextir sem komu út af því og það 1,2 miljónir. Þannig inn í uppgjörinu 2,673 miljónir evra sem að hafa neikvæð áhrif undir þessum óreglulegu liðum. Og ég ætla bara ítreka það hún að þetta síðast árið sem þetta verður inn í enn. Nefn eitthvað minnstakosti hvað snýra núverandi starfsemi. Nú síðan það liður hérna upp á 380.000 sem megnir liggur á breytingum, hérna starfsmannabreytingum hérna í félaginu og þetta þá kostnaður sem hefur fyllt heim starfslokum starfsmanna hérna. Þannig að samtals í nýju mánuðunum eru 3 milljónir evra þarna í þessum óreglulegu liðum. Nú, ef við förum svo yfir í ársreikningin, þá eru eignirnar, þær stærði efnahagsreikningsins, hann minnkar aðeins ef 15,7 miljónir evra, það að stæðstun hluta vegna lækkunar á viðskiptakröfum og byrðum. Nú, við erum með hérna, tölvöld útistandandi í receivables en tæp 80% af því að greiðslu var strikt. En svo það þannig að stór hluti þessara vaxtaberandi skulda vegna þessara byrða og krafna og stæðstu hluti byrðana í þorski hjá okkur og ég held svona að maður sé alveg líði ekki illa með byrðir í þorski í dag eftir þessa niðurskurði á kvóta og fleira. Nú við erum með víxla sem við verið að gefa út á 3 mánaða fresti og gert síðan swap-samning á móti því yfir í evrur. Og síðan það stóra verkefnið, það endurfjármögnun skuldabréfsins sem ég nefndi áðan sem á gjalda í júní á næsta ári og það skuldabréf að verðmæti einhverja 23 miljónir evra núna fært hérna undir skammtíma skuldum og það bara verkefni sem við erum að vinna í það að tryggja endur fjármögnun á því þegar það kemur á gjalda í júní á næsta ári en þrátt fyrir það sé nú komið hérna inn í skammtíma skuldirnar, þá eins og ég nefndi stærstu hluti þessar skammtíma skulda vegna fjármögnunar á eignunum sem liggja hérna í byrðum og receivables. Og þá þráttur að skuldabréfið sé koma þarna niður, þá þó veltu við hlutfalli ennþá 0,96, þannig að það ekkert langt frá einum. Þannig að það er þó þannig þrátt og auðvitað viljum við koma þessu samt yfir í langtíðarskuldinnar. Nú eigi fjál hlutvallega tæp 30% eða 29,9 en 71,4 miljónir evra. Þannig að efnahagsreikningur verkefni næstu missera verður að endur fjármagna þetta skuldabréf. Síðan það outlookið. Ég sagði hérna í upphafi að þetta ár sem ég búin að vera hérna
hef ég svona aldrei haft aðeins góða tilfinningu fyrir því að við varum að reksturinn væri að snúast við og við varum að ná árangri í honum. En outlookið, spáin fyrir lok ársins, óbreytt. Auðvitað byggist hún á því þessum spám þorskverð og að laxaverði haldi stöðugt og miðast við sömu rekstra reiningar og við erum með í dag, þannig að við erum ekki að taka annað inn. En við erum með óbreytta spá frá því sem við gáum upp í upphaf ás að þessi hagnaði fyrir afskriftir og fyrir segja fyrir skatta verði á bilunum 5 til 7 milljónir evra. Og það er bara óbreytt spá frá því sem var og við erum bara bjartsýn á að ná því. Við eigum eftir síðasta ársfjórðunginn. Nú við erum með 2,5 milljón evra fyrir hann. Og þá segir maður ok, 5 lægra bil eða 5, en ég sko ef þið horfið á fjórða ársfjórðung 2023 þá skila hann um 2,67 milljónum evra í hagnað fyrir skatta og ég ætla bara að segja það, ég verð mjög vonsvikinn ef við verðum ekki, náum því ekki að minnstakosti og meira en það. Þannig að spáin óbreytt og vonandi, eins og ég nefnt áður, verður við hvorki menn handa álkum, óreglulega liði eða aflaða starfsemi, förum eins og nýreinsaður hundurinn í nýtt ár. Takk fyrir. Einhverjar spurningar? Þá þakka ég ykkur bara fyrir. Kæru hluthafar, takk.